Expressway. Sa headlines kan mga barata, mga stall owners sa Naga City People's Mall kanya-kanyang pagpapasiguro para makalikay na mahabunan. Partido State University nagpasunod din dagdag na seguridad matapos ang bomb threat kasuudma. Camarines Sur Police Provincial Office nagpasunod din reshuffle sa nagkaperang Chief of Police. Fire Safety Seminar and Drill inatindiran ka mga senior high school student kang Naga College Foundation. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Ngunya na hapon, pinaggibo ang parada kasumpay kan pagselebrar kan mga Filipino-Chinese kan Chinese New Year digdi sa syudad ni Naga. Huli kay ni, nagdagdag ng deployment ang Naga City Police Office para magmanihar kan bulos kan trapiko sa rota kan parada hasta sa venue kay ni sa atubangan kay Naga City People's Mall. Kabali man sa pangapora ni Police Captain Daisy Angeles, tagapagtaram kan Naga City Police Office na pasiguruhon man giraray kan publiko ang sayad seguridad maski dakol pulis na yaon nakadeploy sa sentro kan Naga. Ikaw din kita ng security preparation diyo sa pag-celebrar kang Chinese New Year. So, ma-start nga ni Achan, may ikaw kita Achan na parada. So, ang Naga City Police Office ma-deploy, or actually nag-deploy na kami katong sa tuyang mga regular deployment sa Naga City. And Achan, madagdag kita during the parading mga personnel na mabantay para masiguro ta ang seguridad kang sa tuyang ang kanggang publiko na ma-attend or ma-participate dito sa parade. Ma'am, may pagkarundong kita sa mga na-advocate. So, ang Naga City Police Office po is sarulan ng nahagad sa publiko na maging mapagbasyag kita, although igwang mga kapulisan, igwang mga pulis na nakalatag dyan sa luwas, day man mababantayan ang lambang sarok na madigdi sa Naga City para maging sinisiguro mi na gigibuan mi ang gabos, gigibuan kang pulis ang gabos para masiguro ta na sinda safe. Ang pagbisita ninda sa Naga City is safe. Sa kasumpay na bareta, ngunya na Chinese New Year, dakol ang mababakal na pampaswerte. Alagad may nagkapira kitang kababayan na daidig ditubod. Aramon ta ang buong detalye sa sakuyang report. Lucky bracelets, ang golden cat o lucky charm na inaapod na manekineko sa Japan o Chinese lucky waving cat, ang pira sa mga pampaswerte na pinagbubugtak sa tindahan o sinusulot para subuot magkaigwaning kwarta asin magmarahay ang negosyo. Ina nagkapira sa mga pagtubod kan mga Pilipino na sagkod ngunyan, padagos na pinag-iibo. Alagad piraman daw sa satuyang mga kababayan ang nagtutubod padigdi. Sa paglibot ni sa Plaza Rizal, nahiling ni si Ate Dayan Hernandez na naghahalat kasi ang customer sa sarit niyang business na manicures and pedicure. Si Ate Dayan ang nagtutubod sa mga lucky charms, kung kaya nagkapirang lucky bracelet ang igwa siya. Susug sa iya, mayo man maraot na magtubod sa araw kaini, bastang swerte, sasabayan ng higos. Ito, meron akong mga sabi da kaya sa pag ng kwarta. Siyempre pag nagtatrabaho ka, maganda rin yung wala naman masama maniwala sa mga kumbaga pamahiin man, Chinese na mga Kasi di ba yung mga Chinese, mga umaangat ang nila dahil sa mga pampaswerte na nilang mga ginagamit. Magaang din ang pagpasok ng kwarta, pero siyempre yung higos mo man din talaga. Ako naniniwala ako kasi dati nagtrabaho rin ako sa Chinese, sa Tondo, sa Binondo. Kaya yung mga Chinese gusto nila yung amay pa, yung pag yung mga tindahan baga na dapat amay pa sila nagbuburukas. May paniniwala silang ganun. Ako ganun din dito. Amay na amay rin ako dito. Bago magdating yung mga kasamaan ko, na ako. Meron na akong client. Kung si Ate Dayan Hernandez nagkapira ang lucky charm, si Nanay Lida Ramsey na taga San Felipe, Ciudad de Naga, ang day nagtutubod sa mga pampaswerte. Para sa iya, aanuhon mo man ang swerte kung bayo kang tiyaga, higos, asin aksyon sa gusto mong gibuhon. Bilang ina ning anom na aki, namati niya ang pagtios sa paghanap buhay para sa pamilya. Makalihis ang pirang taon niyang sakripisyo asin pagtrabaho. Natawan man subot niya ning marahay na buhay ang sa iyang pamilya.
Basta, yan ang pakiramdam ko sa sarili ko. Dahil kung pag-isipin, bakit ka nga magsurti kung hindi ka man nagsisipag? Paano ka man masurti kung wala kang trabaho? O, ganun din. Ang ano dyan, ang suma total dyan, dapat magsipag ka, magtiyaga. Maski anuman daa ang pagtubod kang kada saro sa satuya, may pampaswerte man o mayo, ang importante, tinatrabaho, pinagpapagalan asin pinagpapangadji, anuman na igwa kita sa buhay. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Cancer Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, sarong Lion and Dragon Dance ang tampok kan Chinese performers na hali sa St. Joseph School para sa selebrasyon kan Chinese New Year sa SM City Naga. Saro si Xavier Amance sa miyembro kan grupo, asin sa haros sarong taon niyang parte kan grupo. Ini nakakataw sa iya ning kaugmahan asin pagkagusto na makataon ning ambag sa Chinese culture. Sinabi man ni Ma'am Jeanette De Vera, mall manager na taon-taon na ining pinag-aabangan kan mga kaakian. Taong 2010, nagpuon ang Dragon and Lion Dance sa SM City Naga. I just wanted to contribute to the Chinese culture in the Philippines as well. Because if we look at how these performances are, there are many different cultures behind it, like the good luck culture and the visual culture as well. Because as we can see, these are very fun and visual dances as well. It started in 2010 kasi nag-open yung mall in May of 2009. So from then on, yearly na ginagawa dito sa Senaga, Dragon and Lion Dance. Ay oo, totoo ka dyan. In fact, maraming mga bata na ever since na-witness nila nito, yearly na sila pumupunta dito. They make it a point to be here para ma-witness yung Dragon Dance. Maganda naman talaga. Sa iba pang bareta, huli kan sunod-sunod na insidente ning pangahabon asin salisi sa pirang stall sa Naga City People's Mall. May kanya-kanyang paagi ang mga stall owners kung paano makakalikay na maging biktima sinda ning pangahabon. Ang kumpletong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Kadakla na may pwesto sa third floor, partikularmente sa Favena section kang Naga City People's Mall, ang nabiktima na kan mga parahabon asin salisi na ang modus nagsasagin-sagin ng mga parasaod. Sa tulong stall owner na nakaulay kang Janan TV 48 Naga News Team, normal na ang sitwasyon nin harabunan sa NCPM. Hulit na may ibang parahabon na regular na nindang customer. May iba man na nagsasabay sa pagluso kan mga parabakal. Mga rasaor na bakalan, mga nagadang-gadang mga 5:30 arte. Ay kung sa yun, talagang normal naman yan hindi sa market. Huli ka ini, mas sigot na pagbabantay sa mga puwesto. Pinahiwas na pagre-rekorida kan mga market guard asin barangay tanod. Pagkakaigwa nin mga CCTV camera sa kada puwesto. Ini ang mga paaging ginigibo kan mga stall owner para makaiwas na mabiktima sinda nin pangahabon sa laog kang Naga City People's Mall. Pigpaiwas mi ang sa mong pagpa-rekorida kan sa mong mga enforcement law kay sa mong mga tanod kang sa mong asasyon saka bali kami matalasan sa mo yung pagmamatsyag para maiwasan na ang araw ka na insidente. Maging aware kami sa araw ka na pag halimbawa crowded ang parabakal, inaano ko na mga tao ko na dapat maging handa kita sa anuman ang mangyari sa pagtitinda ta. Dikit na ingat-ingat, buro bantay. Talagang igwa talaga mga parsalisi. Tako hindi na salisian man ko. Sarong bag na karot. Nagibo naman lang kami ng paagi ko paano mababawas-bawasan ang paraikit. Dahil ang totoo daw nga ni harap-harapan kami, minsan naiikitan pa kami. Mag-ingat, magmasid. Yun na sana. Oh. Dahil may lalo na kung mga senior na, ang aki. Tapag ginuragan mo yan, kami pang mapapasala. Yan. Kaya, hanggat maaari, kami na ang nag-iingat na alisto na lang ang mata. Pag nalusutan, minsan nga may CCTV, nalulusutan pa. O iilingon mo sa CCTV, naman si nagkikit. Paano pa man yan? Ingat na lang, ingat. Sigon sa mga paratinda, dain naman na sasaangatan nin kaso ang mga parahabon kung ininadakop hulit tahalawig subot ang prosesong pag-aagihan.
apwara sa mga abala ka na, malulugi pa. Kung makulong man, pirang aldaw, ubulan sana, makakaluwas man giraray asin makakabalik sa dating gawian mga ini. Actually, di ko man sa kabisto, kundi nabisto ko lang siyang parabon, tapos na akong hinahabunan. Oo. Tapos, may man kaming ginibong aksyon kato na kasuhan siya sa party me, dakulang perwisyo yan para sa muya, mapile kaning kaso, mahiring sa a matter of one bag na hotdog, 2 pesos ay 200 pesos, makaso ka, makaluwas man lang, may maning maray na sistema, pag nagpiyansa, maluwas. O, mapagal para sa muya, magpara ano kaya. Ang ginigibo mi po tabi sa araw kaya na halos paulit-ulit man lang. Minsan nga ni irereklamo mi man sa pulis, ipipoporsyo man kang pulis na ipadagos mi man ang reklamo. Ang problema, mapatunayan mi man na sinda nag-ikit nga ni araw kayan, makukulong malang ning daing kumbaga sa ano daing mampantay na parasahan si Abalami. Lalo na kung mga nakikita na kami, lalo kaming nalulugi, tas si Abalami pa, pabalik-balik. Hagad ngunyan kan nagkakape ng stall owner sa Naga City People's Mall na magkaigwaning resolusyon kung sain bako lang ang mga nahahaabunan ang mareklamo sa PNP, kundi ang mga opisyales na mismo asin magibos subuot nin paagi para matutukan ang insidente nin harabunan sa nasabing lugar. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, dakulang tabang sa mga stall owners na nahabunan ang pagkakaigwa ng mga CCTV camera. Susog Kironilio Botalon, dawa daiman tulos madakop ang mga suspetsyado. Alagad sa parikan mga CCTV footage, mas madili nindang nasususog asin nabibisto ang mga ini. Pakiulay ni Botalon sa gabos na kaibanan ng paratinda na kung mapipwede, magbugtak ning sa diring CCTV camera sa kada pwesto sa Naga City People's Mall bilang dagdag seguridad sa saidang mga negosyo. Ay dakulang maray, dakulang tabang na igwa kita araw kaya na mga ekipahe ta dahil man sinda madakop actually pag nag-review kita matitrace out na may nangyaring araw ka na insidente. Ang pakiulay ko sa samong mga pag-iribay diyo, kung pwede nga ni, may kapasidad na magbakal ni magpa-install ng CCTV, di kita maghinayang kang kwarta, nagninegosyo kita, kaya po ananta ang araw ka na gadget para at least, dahil taman madakop, automatic madakop sinagabon, at least aware kita na may bibisto ta na halimbawa mag-ibo pa mauto, harayo pa, aramtan na siya parabon. Sa samuyang pagbabalik, Partido State University binulabog din bomb threat kasudma. Yan asin iba pang nangyayarot ng mga bareta. Digdi lang yan sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance,
Empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education. Protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies. Coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain in-demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Nagbawas na ang presyo kan mga pangrekado asin nagkapirang gulay sa Naga City People's Mall na dating halangkaw ang presyo kan nakalihis na bulan. Kung tano nagbaba ang presyo, aramon ta sa report ni Cristina Valenzuela. Nagbabaan na ang presyo kan halos gabos na produktong gulay asin rekado sa 3rd floor kang Naga City People's Mall. Ulitan na sa harvest season na ang bulan ni Pebrero. Ang suggested retail price kan kada kilo kan bawang asin sibuyas, 120 pesos na lang ang kilo, 40 pesos kada kilo sa kamatis, 180 pesos kada kilo sa laaya, sa lemon nasa 100 pesos na sana, 65 pesos man sa repolyo, 80 pesos sa patatas, 70 pesos kada kilo sa carrots, 70 to 80 pesos ang kilo sa radish, 25 pesos ang pidaso kang upo, 60 pesos ang kilo sa talong, 80 to 100 sa kilo kan marigoso, asin ang dating 950 kada kilo ng siling labuyo, mababakal na lang ng 150 pesos. Gabos man tabi nagbababa ang presyo ngunyan ta papunta naman kita sa harvest season. Tapos anong klaseng gulay basta masasabi ko nagbaba ang presyo. Sigon kay Gilbert Valenzuela, may bastanting supply ngayon ang merkado na kinukuas sa manlaylay na parte kang Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Halos bastante minsan nga ni ang talong na may pa nagluluwasig di sa tuya. Suportado kita kang haling ibang lugar. Maski sa kaya. Halos ang supply mo ideyo po Luzon, Visayas, Mindanao. Supply mi. Kung saan mo duman sobra, duman kami na ako minus ang presyo. Asahan man subuot ang posibleng pagbaba pa kan mga presyo kan nasabing mga produkto hasta sa bulan ng Abril bago liwat maghiro ang mga presyo sa bulan ng Mayo. Pwede nga ni magbaba pa sabi ko nga ni harvest season ngunyan. Ang pinaka-peak talaga kayan February, March hanggang April. Pag may kayan, pwedeng maghiro na naman yan. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Kinumpirmar kan Partido State University duman sa Goa, Camarines Sur na nakaresibisenda ng bomb threat kasood manghapon kung kaya tulos pinagsuspindir ang face-to-face class. Matapos ang pagresponde kan mga otoridad, mayo man nako ang pampasabog sa laog kan campus kung kaya pinagdeklarang cleared ang bilog na lugar. Pinagpasunod man kan Partido State University ang one entrance, one exit bilang parte kan sa edang seguridad. Padagos ang ginigibong pag-iimbestigar kan mga otoridad kung saan hali ang nasabing bomb threat. Sa iba pang police report,
Na-turn over na kan mga operatiba kan Police Station number 1 kay Naga City Police Office ang nabakal asin nakumpiskar na pinagtutubod ang shabu sa suspect na si Ayas Uban, 40 years old, soltero na naaresto sa pinagpundusin na anti-illegal drug buy-bust operation Kasubanggi sa Zone 5 Felix Plaza Street, Barangay Igualdad, Ciudad de Naga. Aabuton sa 2 gramo ang timbang ka nakumpiskar na illegal na droga na nagkakantidad 6,800 pesos. Susog kay Police Captain Daisy Angeles, Naga City Police Office, pinagpepreparar na ang reklamong isasaangat sa nasabing suspect. Nagkaigwaning positive na buy-bust operation ng Police Station 1 sa Barangay Igualdad na kung saan na-aresto digdiyo itong sarong street level individual. So aside katong nabakal sa iya, igwa din digdi yung na-confiscate na another 5 sachet ng suspected shabu na sangunya na na-turnover na sa forensic unit para ini maipa-examine. And pinahanda o nare-ready na kan sa tuyang investigador ang kaso para maisampa sa korte. Sa iba pang police report, 2 grams ng subot shabu na nagkakatira 13,600 pesos ang nakumpiskar kan mga operatiba kan Baaw Municipal Police Station sa nurse na si Ayas Justin, residente kan Zone 4 San Juan, Baaw, Camarines Sur. Ginibo ang drug buy-bust operation Kasubanggi sa pangingarot kan Municipal Drug Enforcement Unit sa pakikipagkoordinar sa PIDEA, Camarines Sur. Sa iba pang bareta, kinumpirma ni Police Captain Liza Jane Alteza, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office na nagkaigwaning pagbabago sa mga nakatukaw na Chief of Police kan mga banwaan ni Goa, Kamaligan, Karamoan, asin Garchitoren, Camarines Sur. Si Police Captain Christine Galang kan Karamoan, Camarines Sur ang nalipat na bilang supply kan Camarines Sur Police Provincial Office asin pinagribayan siya ni Police Major Alumit na dating Chief of Police kan Garchitorena Municipal Police Station. Ang Garchitorena PNP ang papanginutan ngunya ni Police Major Ramos na dating Operation Officer kan Pili Municipal Police Station. Ang Kamaligan Municipal Police Station ang kakaputan ngunya ni Police Captain Luzon na dating Deputy Chief of Police kan Pili Municipal Police Station. Si Police Captain Rick Reginales ang naka-assign na ngunyan sa Goa, Camarines Sur. Mantang si Police Major Ronald Brugada, iyon ang pamayo kan Provincial Community Affairs and Development Unit. Sa iba pang bareta, ngunya ng huring aldaw kan Sports Development Summit na pinagibos sa Ciudad de Naga, kaibanan ang mga Olympian kan nasyon asin mga namamayo kan sports halis sa ibang lokal na gobyerno sa nasyon. Apwera kan magayon na eksperyensya kan student athletes asin coaches na nakadaog kang lecture sa loob kan 2 aldaw kan mga bisitang atleta. Saro sa mga naging highlight iyo ang pagtaon ng importansya sa mga aking may special needs na gustong maglaog sa sports. Si Akiko Thompson Guevara, 3-time Olympian asin saro sa mga pilar kan Special Olympic Pilipinas. Saro sa obheto asin advokasya niya na matauan ng parehong oportunidad ang mga children with special needs. When I was exposed to Special Olympics Pilipinas, you realize that these children, I want to differentiate yung Special Olympics kasi I believe para. Yung para are for individuals with physical disabilities. Special is for individuals with intellectual disabilities. So may children on the spectrum, yung Down syndrome, yung cerebral palsy. And what people don't realize also is that these children don't have the same opportunities. And oftentimes, these are the children that get left behind, that don't get selected, because they're different. And they don't, maybe people don't know how to engage them. But every individual is valuable, and there's something we can learn and gain from their participation. Mientras tanto, maugmang inabangan asin pinagsabat ka na sa 800 na mga atleta asin coaches halis sa manlain-lain na eskwelahan sa Ciudad de Naga ang pag-abot ni first ever of Philippine Olympian gold medalist Heidelin Diaz sa Naga College Foundation kasubagong aga. Idi kasumpay kan 2 aldaw na Naga City Sports Stakeholders Summit 2026 visit na nagpuod kasudma. Kaibahan sa pag-welcome sina NCF President Engineer Mario Villanueva asin NCF Sports Director Nelba Olaso. Nagwalat maning mensahe si Heidelin na nagtaong inspirasyon sa mga atleta kan syudad
na magpartisipar sa Palarong Bicol. Sinabi man kaini na suportado niya ang mga sports programs kan Naga College Foundation asin maugma siya sa suportang itinatao kang institusyon sa mga atleta kaini. First, gusto ko lang sabihin, ito yung school na LaSalle Management. So I'm from LaSalle and I'm happy na may LaSalle wala. And nasushock ako na may school na was, are they giving scholarship also? Who's giving scholarship sa 24 sports? And I'm like, wow, paano nila na-sustain ko? And I'm happy to see na nabibigyan nila ng pag-asa yung mga atleta. Hindi lang pag-asa na ma-open yung mind nila sa pangarap sa sports, but open their mind and setting themselves na, dahil sa sports, makakapagtapos ako na pag-aral. So I'm thankful that NCF is here to give hope and direction sa mga student athletes natin dito sa Naga. Fire safety seminar and drill, aktibong pinagpartisiparan kan mga senior high school students kan Naga College Foundation. Ang detalye sa report ni campus correspondent Kenneth Del Mundo. Sa bulan ni Marso, pinag-oobserbar ang Fire Prevention Month, alagad ay pamanini nag-aabot ang Naga College Foundation sa pakikipagtabangan kan basic education, senior high school faculties, asin Bureau of Fire Protection, sinda amay na nagtaonin makabuluhan na discussion, asin kaaraman na makakatabang sa mga estudyante sa panahon na may kasulo, asin iba pang disaster. Sa seminar, ipinagtukdo ang mga dapat asin dapat kibuhon sa oras na ankalayo, luway-luway na nagdadakula sa laog kanharong, mga establishmento asin eskwelahan. Kabali mandigdian mga lakdang para malikayan ini asin kung sairsay ang dapat apudan sa oras na ini mangyari. Saruman sa highlights iyo ang demonstration kan tamang paggamit ng fire extinguisher, asin iba pang bagay na ginagamit para mapundo ang kalayo. Ang pull, aim, squeeze, sweep o unpass technique. Kabali man ang grade 11 na si Christine Solano sa nakanood kung paano gibuhon ang first aid technique. Ang natutunan ko po sa event ngayon is kung paano po yung pag-conduct ng first aid and yung mga different types po ng fire as discussed today. And kung ano po yung dapat gawin kung may possible emergencies po. And pwede po din siya ma-share sa ibang students para maging aware din po. I would like to thank the organizers and our subject teachers who prepared their seminar for their students to gain more knowledge about their subjects, which is DRRM and first aid. This event is called Fire Safety Seminar and Fire Drill, and the theme of this event is Fire Smart School Building Readiness through Fire Safety Drill. So the purpose, this activity is designed to equip students with life-saving skills, including fire prevention, and equip them the correct or proper use of fire safety equipment such as fire extinguisher and correct emergency evacuation procedures. So, because of this event, it is a combination po kasi ng lecture and simulation, which is fire drill. So, through this po, we aim to develop the students' readiness and confidence in fire-related experiences like that. Suportado man ka Naga College Foundation ang mga araw kaining trainings para maging preparado asin may aram ang mga estudyante kung ano ang gigibuon sa oras nin peligro. Para sa GMN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa ka Jaran TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malinaw na i-follow ang sumuyang official Facebook page, Jaran TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyang official YouTube channel, Jaran TV 48 Naga. Para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes asin ini ang Jaran TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote,
pumunta sa menu Setup o Settings at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNS sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo, tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Ano, morag ka?